الحمد لله الذي أنزل الكتاب على عبده ولم يجعل له عوجا والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اقتدى ثم أما بعد. Hadirin hadirat, setelah kita bertahmid dan bersalawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, dengan izin Allah kita akan membaca, menjelaskan firman Allah pada suratul Fatihah, yaitu ayat a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Terjemahan makna ayat apa? Tunjukilah kami ke jalan yang lurus. Okey, banyak poin yang akan kita bincangkan pada ayat yang mulia ini. Poin yang pertama, ini merupakan doa. Doa dari seorang hamba yang dia memohon kepada Allah sesuatu yang amat sangat diperlukannya, yaitu dia memohon petunjuk atau hidayah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Semasa ia berdoa kepada Allah, dia mengadukan atau menyampaikan kepada Allah kelemahannya, ketidakmampuannya dan kebodohannya. Dalam surah 33 ayat 72, antara sifat negatif atau buruk yang ada pada manusia, pada kita semuanya, ialah zaluman jahula. Rujuk surah 33 ayat 72. Sudah jumpa belum? Okey, sila baca. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Apa bunyi ayatnya? Inna aradnal amanata 'alas samawati wal ardi wal jibal fa'abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalahal insan. Ujung ayat, innahu kana zaluman jahula. Ujung ayat itulah, sesungguhnya dia, manusia itu ada sifat apa? Zaluman tu apa? Amat zalim. Keduanya jahula, sangat bodoh. Nah, ketika seorang hamba berdoa kepada Allah, ihdinas siratal mustaqim, dia mengadukan hal dirinya kepada Allah, tentang dia mengakui kelemahannya, mengakui ketidakmampuannya dan juga kebodohannya. Maka dari doa ini dia akan menghilangkan sifat bongkak, sombong dan merasa serba cukup. So, di sebalik kalimat ihdinas siratal mustaqim ini, pengakuan seorang hamba akan kelemahannya, ketidakmampuannya melakukan sesuatu.
Kita sudah baca ayat sebelumnya bahawa apabila seorang hamba dapat berada dan melakukan perkara yang disukai dan dari Allah, bila dia mampu beribadah, itu sebetulnya dengan taufik Allah, dengan bantuan dan pertolongan dari Allah. Kerana kita punya sifat tadi lemah, tidak mampu, zalim dan juga jahil. Betapa contohnya, betapa lemahnya. Misalnya Allah sudah memberitahukan kepada Adam alaihissalam dan istrinya semasa di dalam syurga. Ini berita gaib dari Allah dalam surah 7. Kalau anda nak rujuk salah satu ayatnya lah, Allah berfirman kepada Adam alaihissalam pada surah yang ke-7 ayat 19, wa ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah fakula min haitsu syi'tuma. Kemudian Allah mengingatkan dia, Adam dan Hawa, wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin. Allah bagi tahu, wahai Adam dan Hawa, janganlah kamu berdua mendekati, apalagi memetik dan mengambil dan makan buah dari pokok ini. Allah melarangnya. Nanti kamu akan termasuk apa? Orang-orang yang zalim. Yang maksud zalim di sini ialah satu, pada perjalanan berikutnya ya, kena diganggu oleh syaitan tu ayat 22, ayat 20 hinggalah ayat yang ke-22. Betapa lemahnya kelemahan manusia tadi dari satu ya, elemen fujur yang ada pada dirinya. Kita ni ada vain desire pada diri kita. Kemudian kita pula ada musuh yang namanya syaitan, yang selalu mengipas, selalu berperan seperti konsultan yang world class consultant. Nama syarikatnya Iblis & Co. Nama syarikat. Dia selalu mengipas. Dahlah tadi dari elemen negatif ada pada diri, datang pula syaitan. Akhirnya dia lemah, tidak mampu mengawal dirinya, tidak mampu dia mengetepikan dan menepis pujuk rayu dan bisikan syaitan. Kemudian ada kemungkinan Hawa pun juga menginginkan buah itu. Maka pada akhirnya dia melanggar apa yang ditegah oleh Allah. Ini disebut ma'asiyah, disobedient terhadap Allah, dalam bentuk melakukan yang ditegah. Dan whosoever, siapa saja yang maksiat kepada Allah kerana kelemahannya, berlakulah maksiat. Perbuatan maksiat itu berarti menzalimi diri sendiri. Tadi ayatnya zaluman kan, manusia itu sangat zalim. Maksudnya antara zalim ialah dia mudah terpengaruh oleh elemen negatif yang akhirnya dia maksiat. Maksiatnya kepada Allah, itulah dia menzalimi diri sendiri. That is why pada surah 7:23 keduanya mengakui kelemahannya, mengakui kejahilannya, mengakui bahawa dirinya itu tidak mampu untuk mengawal elemen negatif. So that is why dia terus berdoa kepada Allah. Apa doanya? Surah 7:23 tadi.
qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Menangis keduanya. Perhatikan ada kalimat zalamna. Sama ada kita sedar atau tidak, almost every day we do zalim ke atas diri sendiri. Meninggalkan apa yang diperintah berarti membuat kezaliman. Melanggar dan melakukan yang ditegah berarti juga membuat kezaliman. Menzalimi diri sendiri maknanya meninggalkan perintah, mengerjakan yang ditegah atau yang dilarang. So, itu yang disebut dengan tadi, manusia itu zaluman, jahulan, jahil, betapa bodohnya, tidak berfikir sebelum berbuat. Dia tidak tahu kesan negatif dari pelanggarannya itu, bahwa setiap pelanggaran pasti akan berakibat dengan punishment. Dan itu tidak diketahui, atau most dan keseluruh manusia adalah jahil. Kalau dia tahu kesan negatif dari pelanggarannya itu, dia tak akan buat. Itu kelemahan manusia. Maka ketika dia mengucapkan berdoa ihdinas siratal mustaqim, dia mengadukan kepada Allah kelemahannya, ketidakmampuannya untuk tetap istiqamah beribadah kepada Allah. Dan betapa jahilnya dia, karena kebanyakan masanya dia gunakan na'udzubillah untuk maksiat. Itu poin yang pertama dari kalimat ihdinas siratal mustaqim. Coba kita renungi, tidak hanya sekedar cepat-cepat dan membaca ayat itu, fahami maknanya. Kedua, dengan doa ihdinas siratal mustaqim, ini berarti seseorang itu sedang berusaha untuk menghindari dari sifat sombong, dari kesombongan, dari pengingkaran ketika mendengar kebenaran. Tadi kan sudah mengakui kelemahan, betul tak? Kemudian mengakui ketidakmampuan dan kebodohan. Kalau mengiktiraf kelemahan-kelemahan itu berarti sebenarnya dia sedang menghindarkan kesombongan. Dia sedang mendidik, mentarbiah jiwanya dengan sifat mahmudah, yaitu at-tadarru' wal khushu', tunduk patuh kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, pada diri manusia lagi ada elemen yang namanya fujur. Bentuk di antara fujur ialah ada istikbar, yaitu sombong. Sombong terhadap kebenaran. Sombong ni ada dua. Ada satu hadis yang sahih dapat dalam kitab Riyadhus Shalihin. Rasulullah menyatakan begini lebih kurang, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi khardalun minal kibri, atau kama qala Rasulullah SAW, tidak akan masuk syurga siapa sahaja yang ada pada jiwanya kesombongan, kebongkakan, kibrun, sombong dan bongkak, walau hanya seberat atom, seberat darah. Saya ulang ya, tidak akan masuk syurga
sesiapa saja yang ada pada jiwanya kesombongan, takabur, walau hanya seberat zarah. Mendengar pernyataan itu, para sahabat segera bertanya, "Ya Rasulullah, apa yang dimaksud dengan sombong? Apa maksudnya kibrun, sombong atau bongkak itu?" Padahal di antara kami ada yang suka memakai pakaian yang branded. Walaupun bandel tak ada masalah, yang penting branded. Misalnya kasut yang mahal, pakaian yang cantik, kendaraan yang besar, apa itu termasuk sombong? Rasulullah kata, sesungguhnya Allah itu elok, sesungguhnya Allah itu cantik dan sukakan pada kecantikan. Allah itu kemas, suka pada benda yang kemas. Kibrun itu ialah, sombong itu ialah yang pertama, batrul haqqi, batrun al-haqq, batrul haqqi, mengingkari, menolak kebenaran. Sombong itu kata Nabi SAW yang pertama ialah batrul haqq, mengingkari, menolak kebenaran setelah kebenaran itu datang kepadanya. Dia tidak mau mendengar, dia tidak mau memahami, dia tidak mau tunduk pada kebenaran. Batrul haqq. Yang kedua, sombong itu, bongkak itu ialah wa ghamtun nas, ghin mim ta, ghin baris di atas, mim baris mati, ta. Ghamtun nas, ta-nya baris di hadapan. An-nas maknanya manusia. Maksudnya ialah merendahkan taraf orang lain, look down upon others. Contohnya ya, Piramli lebih tahu dari saya barangkali dan makna hadis itu. Beliau pernah buat filem yang judulnya Antara Dua Tangga, dua darjah. Okay. Antara dua darjah. Dia seseorang darjah tinggi, ini rendah. Yang tinggi tidak akan nikah. Kenapa? Dia orang miskin. Orang miskin. Dia bukan someone, dia hanya software. Misalnya lah. Jadi orang ada kecenderungan sebagian orang mengasingkan, memisahkan, mengelompokkan manusia berdasarkan kepada darah keturunan dan keduanya kedudukan, status. Minta maaf saya ya, ada di satu negara ada istilah orang kebanyakan, yang itu orang kesedikitan. Saya pun tak tahu apa istilahnya yang betul. Orang kebanyakan. Astagfirullahaladzim. Satu lagi ada orang kenamaan, ya, yang lain tak ada nama. Begitu misal. Itu sedar atau tidak saya bimbang. Kita masuk pada sistem kasta tanpa disedari ya. Dalam ajaran agama lain kan ada kasta ya. Ada kasta, ada yang tinggi, sederhana, dan begitu yang lain. Kita dalam Islam tidak membezakan seseorang dengan orang lain. Yang membezakan seorang muslim dari muslim yang lain hanyalah taqwa. Surah 49 ayat yang ke-13. Nah, jadi kita kembali adanya tadi klasifikasi di kalangan manusia. Sebenarnya itu bukan dari ajaran agama kita. Jadi orang boleh jadi
kibrun, sombong kerana dia merasakan bahawa his bloodline itu lebih baik, lebih tinggi dibandingkan dengan orang lain atau status dia. Nah, jadi sekali lagi saya ulang, menurut hadis tadi, kesombongan itu batrul haqqi, berarti sombong kepada Allah. Ghamtun nas, dia look down upon others kerana sebab status ataupun darah keturunan. Astaghfirullahaladzim. Ya, kita berlindung kepada Allah daripada kibrun. Jadi kalau ada orang tadi memakai pakaian yang branded, kendaraan yang baik, itu tidak termasuk sombong. Sombong itu mengingkari kebenaran, menolak kebenaran, dan keduanya menghina orang lain. Mari kita tengok surah Al-Baqarah ayat yang ke 34, kalau tidak salah. Kita tengok dulu ayat, pastikan betul atau tidak. Al-Baqarah 34. Apa bunyi ayatnya? Illa iblis. Okay, next word. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Dan ingatlah ketika Allah menyuruh seluruh malaikat untuk prostrate down, sujud kepada Adam, maka semuanya mereka mentaati perintah Allah, melainkan iblis. Apa ayat berikutnya? Dia menolak, menyombongkan diri, enggan mematuhi perintah Allah, menolak perintah Allah, dan wastakbara, menyombongkan diri, dan adalah ia termasuk orang-orang kafir. Okey. Apa maksud di situ menyombongkan diri? Jom kita tengok surah 7 ayat 12. Ini juga ada kisah, ayat ini hubung kait dengan Adam tadi ya. Okey, pada ayat 11 seperti juga tadi Al-Baqarah, Allah merintahkan semua malaikat sujud kepada Adam. Mereka semua sujud kecuali iblis. Illa iblis lam yakum minas sajidin, melainkan iblis dia tidak termasuk orang yang sujud. Nah, pada ayat 12 Allah berfirman, qala ma mana'aka alla tasjuda il amartuk. Allah bertanya dalam bahasa saya, Allah meminta tunjuk sebab pada iblis. Hai iblis, tentu Allah Maha mengetahui. Apa maknanya? Kenapa? Apa yang menghalangimu tidak mau sujud kepada Adam semasa aku perintahkan kamu untuk sujud kepadanya? Dia kan tidak sujud kan? Allah tanya, apa sebabnya tak mau sujud? Kenapa kamu tidak mau sujud kepada Adam semasa aku tadi perintahkan kepada kamu? Itu minta tunjuk sebablah. Allah Maha mengetahui sebelum ia berlaku, dan Allah berkuasa untuk memicit iblis pada ketika itu juga. Tapi tengok, Allah bertanya lebih dahulu. Ini pengajarannya penting ayat ini, tapi saya tidak akan detailkan. Yang penting kalimat sombong tadi. Maka iblis menjawab apa? Menurut firman Allah, kata iblis, qala ana khairum minhu. Wow, itu suara saya, bukan suara iblis. Ana khairum minhu. Jangan nanti, oh ini suara iblis. Tak, dia kata, because I'm better than him, kerana aku lebih baik daripada dia. Wow. Lalu dia berhujjah lagi. Apa yang menyebabkan dia merasa dirinya lebih baik? Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Engkau telah menciptakan aku daripada api,
sedangkan dia engkau ciptakan daripada tanah. Ini sifat sombong iblis. Dua sombong di sini ada. Yang pertama, dia enggan mematuhi perintah Allah. Dia menolak perintah Allah. Berarti ada kibrun padanya. Faham tak di sini? Dia sujud tak? Tidak sujud. Berarti dia apa tadi? Menolak perintah Allah. Itulah kibrun terhadap Allah. Itulah yang disebut apa tadi? Batrul haqq, mengingkari kebenaran. Itu yang pertama, sombong kepada Allah dalam bentuk disobedient. Kedua, sombong pada Adam. Apa hujah dia tadi sombong pada Adam? Kenapa? Because dia apa kata? Dia merasa apa dia? Bloodline dia lebih baik daripada Adam. Penyakit iblis. Merasa kononnya bloodline dia lebih mulia dari orang lain. Nah, kembali kepada manusia, whosoever disobey Allah, berarti dia sombong kepada Allah. Dan siapa saja yang menghina, merendahkan darjah orang lain, dia juga telah ada padanya kesombongan, takabur. Pertanyaan saya, do you think sifat buruk ini hanya ada pada iblis? Pada manusia ada tak? Berarti siapa saja yang disobey Allah, siapa yang menghina orang lain, telah ada padanya iblisiyah, keiblisan. Astaghfirullahaladzim min kulli dzamb. Realiti ada kan? Anda pernah melihat tak umat Islam yang melakukan maksiat kepada Allah? Umpamanya Allah perintahkan untuk mendirikan salat 5 waktu, tapi dia tidak salat. Berarti dia sama dengan iblis tadi, aba, dan menolak perintah Allah, enggan. Berarti telah ada pada orang yang disobey Allah keiblisan. Lalu dia tidak mau umpamanya duduk bersama orang lain yang kononnya merasa dia tidak layak bersama orang lain, karena dia merasa dirinya lebih tinggi darjah. Ini pun juga sifat buruk. Mari kita berta'awudz, mohon perlindungan kepada Allah dari sifat mazmumah yang tercela ini. Iblis sebagai musuh, dia menyucuk virus ini kepada kita tanpa kita sedari. Okay. Atau kadang-kadang dalam soal nikah ni, minta maaf, dalam anakku, mak pesan, kalau kamu nak cari calon isteri atau suami kamu, mesti apa? Sekurang-kurangnya yang setaraf, sekurang-kurangnya. Kalau boleh yang 2 taraf dari kita. Tengok sampai kepada dipesankan kepada anak. Tengok Piramli sudah buat film itu, berarti sudah ada dah. Cari yang setaraf atau yang 2 taraf. Jangan kamu mencari calon yang di bawah taraf, walaupun dia orang Arab, hidup nanti hanya meniarap semacam kucing. Astagfirullah. Ya ilahi, menghina betul. Minta maaf kalau di Jawa keturunan, ada keturunan Arab, apa disebut di sana, Habib atau Sayyid disebut, atau Syarif. Dia mesti hanya nikah among themselves, because kalau nikah dengan orang lain maknanya dia sudah jatuh harga diri. Ini penyakit iblis. Anda pernah dengar tak salah seorang menantu Umar ibn al-Khattab, bukankah seorang gadis yang hanya menjual susu? Pernah dengar istilahnya? Ketika ibunya mempengaruhi supaya
Susu dicampur dengan air agar mendapat untung yang banyak. Dialog itu didengar oleh Umar radhiyallahu anhu. Kagum Umar kerana anak ini akidahnya kuat. Ketika beliau, mak saya tak mau buat itu. Bukankah pemerintah kita sudah buat sekeler? Itu tak boleh macam ini berniaga. Alah, anakku cuba tengok je. Jam tangan kau pukul berapa sekarang? 3 pagi mak. Umar sudah tidur. Kata ibunya, Umar dah tidur dah. Karena Umar tidur, bagaimana dengan Allah mak? Apakah Allah juga tidur? Peranjat. Umar radhiyallahu anhu sangat tertarik dengan akidah wanita atau anak gadis yang salihah, yang akhirnya diambil menjadi menantu. Bayangkan seorang YAB bermenantukan hanya penjual susu. Anda sanggup punya menantu macam itu? Mungkin Anda tak sanggup. Subhanallah. Menantu dia juga salah seorang yang pengembala kambing. Kalau kita tak sanggup, siapa menantu kau? Pengembala kambing, malu. Siapa menantu you? Tokek kambing. Oh, baru juga. Okay. Kenapa kita sampai ke pernikahan itu? Rasulullah berpesan, seorang wanita dinikahi harus dilihat dari 4 poin ini: hartanya, kecantikannya, keluarganya, dan terakhir apa? Agamanya. Pilih oleh kamu, fadhfar bidzatid din taribat yadak. Pilih yang ini yang kamu nak. Nanti kamu akan selamat. Agama lebih dahulu. Dalam riwayat yang lain, Rasulullah menyebut, idza ra'aita man tardawna dinahu fankihuhu wa illa takun fitnatun fil ard. Atau kama qala Rasulullah SAW. Kalau kamu melihat seseorang yang kamu ridha agamanya, anak itu baik, anak itu anak yang saleh, kamu ridha melihat orang itu, melihat seseorang yang ridha agamanya, segera nikahkan dia dengan anak gadismu. Jika tidak, akan berlaku fitnah di atas muka bumi. Subhanallah. Itu pesanan dari Nabi SAW. Jadi lihatlah, bukan dari sudut status, derajat, keuangan atau darah turun, tapi ketakwaan. Itu yang harus menjadi pertimbangan. Tapi di zaman kita ini, itu ya Allah, nyaris tidak jadi pertimbangan. Bila nak cari menantu, pertimbangan pertama apa? Dilihat apa? Gajinya. Betul tak? Kerja di mana? Gajinya menegak ke, meniarap ke, menelentang ke. Betul? Itu dah. Berapa gaji? Pertimbangan pertama. Kedua tadi status. Astagfirullahaladzim. Kedua. Lihat, kita balik lagi tadi. Tidak akan masuk syurga siapa saja yang ada di dalam jiwanya kibrun, walau seberat zarrah, yaitu batrul haq wa ghamtun nas. Sentiasa bertawud kepada Allah, ya. Mohon perlindungan kepada Allah dari terkena virus itu, virus yang dicucuk oleh iblis tanpa kita sedari. Baik, kita balik lagi pada perbincangan kita. Jadi ketika kita atau umat Islam atau seorang hamba Allah berdoa kepada Allah, ihdinas siratal mustaqim, maka dia sedang berusaha untuk menghindarkan dirinya dari sifat kibrun. Dan tidak ada makhluk yang layak untuk memiliki sifat sombong. Hanya Allah sahajalah yang layak bersifat dengan sifat tersebut. Salah satu ayat dalam surah 59 ayat 24, coba tengok dulu 23, 24, saya ragu-ragu. Nanti dulu, jangan dicatat dulu. Di dalam ayat itu bunyinya begini:
Bismillahirrahmanirrahim. Huwallahu alladhi la ilaha illahu al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaimin al-aziz. Berikutnya apa? Al-jabbar. Itu dia al-mutakabbir. 23 ya? Ayat 23 surah 59 23. Apa arti al-mutakabbir? Yang maha memiliki segala keagungan, ya, sombong, yang maha keagungan, takabbur. Hanya Allah. Kerana Allah hayyun qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Tengok ya, sifat Allah, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Allah ini tidak mengantuk apalagi tidur. Nah, manusia macam mana nak sombong? Penat sikit saja mengantuk, sejuk saja aircon mengantuk, lama sikit saja mengaji mengantuk, dengar khutbah Jumat mengantuk. Bukan di sini, di jauh, bukan di sini, di sana mengantuk. Macam mana nak sombong? Macam mana nak sombong? Tidak layak kita ni sombong. Kita tidak mampu, hatta kita tidak mampu memenuhi keperluan kita sehari-hari. Kita nak makan, ramai orang yang berjasa pada kita. Kita makan nasi, sebelum nasi dia beras, sebelum beras dia padi. Padi ada yang menanam, pesawah atau petani. Petani menanam, lalu ada pengilang, dan seterusnya. Berapa orang yang berjasa? Itu baru jadi beras. Kita perlu pula pada alat untuk memasaknya. Subhanallah. Untuk kita makan sesuap nasi, berapa orang yang berjasa? Wajar ke kita sombong? Tidak wajar. Dan mungkin kita tidak masak pun tidak tahu. Maka kita perlu pada orang yang pakar dalam bidang itu. Kalau pasal masakan, masak-memasak, tanya Chef Wan. Kalau pasal makan, tanya Sofwan. Itu beza. Okay. Subhanallah. Itu baru sesuap nasi. Baju yang anda pakai, berapa orang yang berjasa pada anda? Jangan take for granted. Sila renungkan, orang lain sudah berjasa kepada saya, lalu apa pula yang boleh saya buat untuk maslahat orang lain? Kalau semua orang berpikir macam itu, akan harmoni hidup ini, dan tidak akan ada orang yang sombong bahawa saya tidak boleh survive dengan diri sendiri, saya perlukan orang lain. Maka kalau orang lain berjasa kepada saya pun mesti berjasa pada orang lain dengan sesuatu yang Allah anugerahkan pada kita. Akhirnya hidup akan saling at-ta'awun 'alal birri wat taqwa, saling tolong menolong, bantu membantu. Tidak akan ada individu yang ego dan individualistik, mementingkan diri sendiri. Hari ini banyak orang yang jual ikan, ya, jual ikan itu selfish maksudnya. Ini jual ikan, sombong, mungkar, na'udzubillah min dzalik. Sekali lagi, sebesar zarrah, sekalipun seberat atom, kalau ada kesombongan itu, dijamin tidak masuk syurga. Wal'iyadzubillah, wal'iyadzubillah. Awas, waspada dan hati-hati. Baik. Jadi kita kembali sekarang. Semasa kita berdoa, salah satu adab doa kepada Allah ialah tadarru' dan khufiyah. Okay, kita tengok surah 7 ayat 55. Surah 7 ayat 55. Surah Al-A'raf, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini saya baru bincangkan tentang antara tata cara berdoa kepada Allah. Surah 7 ayat 55.
Oke, sila baca. Bismillahirrahmanirrahim. Ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyah innahu la yuhibbul mu'tadin. Terjemahan makna ayat. Dengan rendah hati dan suara yang lembut. Ayuh. Seterusnya, sungguh dia tidak menyukai orang-orang yang melampaui batas. Bagaimana adab doa pada ayat ini? Yang pertama apa? Tadarru'an. Apa arti tadarru' tadi? Rendah hati. Rendah hati. Tidak ada kesombongan, kerana kita memerlukan Allah. Coba bersihkan hati ini dari sifat-sifat yang terkutuk dan tercela, antaranya adalah sombong. Itu yang pertama. Keduanya apa? Cara berdoa lembut. Orang yang meminta selalunya suaranya mendayu-dayu, pelan-pelan. Betul tak? Nah, ini di antara Anda. Jangan meninggikan suara. Masa berdoa, ya Allah, ya Tuhanku, Engkau adalah Engkau, aku adalah aku. Apa bersaja pula? Akukah aku, Engkaukah engkau? Apa ni? Astagfirullah. Kalau berdoa janganlah kuat-kuat. Rasulullah berpesan kepada Abdullah bin Mas'ud dan pada orang ramai lah, ayuhan nas irba'u ala anfusikum. Wahai orang ramai, kawal diri kamu. Sesungguhnya Tuhan yang kamu seru itu Tuhan yang sangat hampir kepada kamu. Dia tidak jauh. Dia bahkan lebih hampir kepada hablul warid, juggler, dalam surah 50. Keduanya, Tuhan itu bukan Tuhan yang peka, yang tuli. Buat apa kau merayu sampai kuat-kuat begitu? Seolah-olah Allah itu jauh. Sesungguhnya Tuhan yang kamu seru sangat hampir kepada kamu. Dan Allah menyebut bahawa dirinya zat yang mulia itu hampir pada kita dalam surah Al-Baqarah 186. Allah menyatakan di situ, fa inni qarib. Allah menyatakan di Al-Baqarah 186. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza, dah jumpa belum? Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni apa? Fa inni qarib. Subhanallah. Allah sudah beritahu, apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu ya Muhammad tentang aku, kamu sampaikan kepada dia bahawa sesungguhnya aku sangat apa? Sangat dekat. Sesungguhnya aku sangat hampir. Jadi kenapa harus berdoa kuat-kuat sangat suaranya? Astagfirullah. Allah itu lebih hampir kepada kamu min hablil warid. Ini kalau berdoa biar tadarru', khusyuk. Karena doa adalah ibadah. Bagaimana nak memohon kepada Allah tapi dengan tidak beradab, suara yang kuat. Kita kalau mohon kepada sama manusia pun kita merayu-rayu kan, pun merayu. Biasanya suara rayuan kan, orang merayu dengan mimik mukanya, dengan suaranya, kerana dia memerlukan. Tapi kalau dengan paksa, ya tidak akan dibagi oleh orang. Demikian kepada Allah, tadarru'an wa khufyatan. Bahkan di dalam surah 17 110, wa duna jahri minal qawl. Tengok surah 17 ayat 110 tu. Ada tak ayat tu? Apa bunyi ayat? Qul ud'u Allah
awid ar-rahman ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Berikutnya apa? Itu dia. Wala tajhar bisalat. Jangan kamu apa? Jangan kamu keraskan. Salat di malam doa. Dalam salat pun jangan keras-keras membaca Fatihah umpamanya. Hanya sekedar boleh didengar dengan telinga kamu. Jangan mengeraskan suara. Allah itu Maha mendengar. Allah Sami'un Alim. Kemudian satu lagi, coba tengok surah 7 205. Surah 7 205. Bil ghudwi wal asal. Sudah jumpa belum ayatnya? Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur rabbaka fi nafsik. Bagaimana caranya? Tadarru'a. Itu yang pertama. Kedua, wa khifah. Ketiga, wa dunal jahri minal qaul. Bila masanya? Bil ghudwi wal asal. Dan wala takum minal ghafilin. Ini cara berzikir, cara berdoa. Dan zikir itu doa itu termasuk zikir ya. Maka caranya bagaimana? Tadarru'an. Apa arti tadarru'? Rendah hati, betul tak? Rendah hati. Yang keduanya dengan rasa takut. Ketiganya tidak keras, tidak meninggikan suara. Nah begitu. Tapi pada amnya ya, pada amnya kita kalau berdoa berzikir rendah ke ataupun kuat suara kita. Apalagi menggunakan pula alat pembesar suara, lagi kuat. Coba ambil kira saudara kita yang masbuk. Kan ada orang-orang yang salat masbuk. Kalau anda berwirid kuat-kuat, kita bimbang mengganggu kekhusyuan dan konsentrasi. Terganggu karena terlalu kuat wirid. Kadang-kadang saudara kita membaca ayat itu tersasul. Karena terlalu kuat terganggu. Dia baca surah pendek saja, wal asri. Ketika sampai illal ladzina amanu wa amilus shalihat falahum ajrun ghairu mamnun. Lali ke surah At-Tin. Kenapa? Terganggu. Kalau baca surah Al-Kafirun pun ekornya tak dapat. La a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Terus karena terganggu. Ya, mungkin ada makmum ingat, lakum dinukum lah. Lupa lah mungkin. Please consider. Kalau anda sedang baca Quran di masjid atau surau, lalu datang saudara kita menunaikan salat sunnat tahiyat al-masjid, rendahkan suara anda, karena mungkin akan mengganggu orang salat. Itu saja. Subhanallah, tapi adab-adab ini agak kurang diperhatikan. Kadang-kadang orang baca niat sholat pun suaranya kuat. Usalli kuat. Ini ya Allah. Misalnya
Member sebelah dia sudah masuk gear terlepas. Kenapa pun terlalu? Oh. Allahu Akbar. Tulislah. Enggak ada. Saya last week pergi ke Aceh, kita salat subuh dan Jumat di Baitur Rahman. Terasa begitu hudu, tenang, khusyuk. Dan Tok Bilalnya lah bahasa kita mengingatkan, sila baca Al-Fatihah pelan-pelan, sekedar didengar oleh telinga anda. Senyap, rasa khusyuk salat. Subhanallah. Kalau di kita kan, antara makmum dengan imam bersaing suaranya. Kan? Belum lagi yang enjin lama, susah nak ada jogging. Bis kirrah. Baca kan. Kadang-kadang imam sudah rukuk, dia masih. Nah, lepas salat saya beritahu, pergilah ke workshop. Overhaul gitu. Tentulah saya bahasa yang baik padanya. Ini saya menjumpai satu kali saya salat di tempat, ya Allah saudara, kesian saudara. Saya tengok dia wudu pun lama. Karena ada jenis hamba Allah ambil wudu berulang-ulang. Air, subhanallah, membazir. Dan ketika dia solat, susahnya. Imam sudah baca Fatihah, dia masih aja nak masuk dia satu, susah. Ya Allah. Fa'ala kuliah. Kembali perbincangan kita sekali lagi dalam berdoa, tadarru'an wa khufyah wa duna jahri minal qawl. Baik. Selanjutnya makna hidayah. Apa makna hidayah? Ihdina tadi kan. Tapi makna hidayah ini banyak dalam Al-Quran, makna hidayah. Tapi yang pertama di makna ad-dilalah ataupun ad-dalalah, yang ini bermakna penjelasan, penerangan, ataupun pengarahan. Okey, contohnya dalam surah 41 ayat 17. Kita tengok dulu, tengok ayatnya ya. Jadi makna hidayah bermakna ad-dilalah atau ad-dalalah. Surah Fussilat ya. Okey, sudah jumpa ayatnya? Okey. Okey, sudah jumpa ya. Wa amma Thamud fahadainahum fastahabbul 'ama 'ala al-huda فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون. Terjemahan makna ayat apa? Dan adapun kaum Thamud, aywa, ini kalimatnya fahadainahum, maknanya fadallalnahum, telah kami berikan petunjuk, keterangan, penjelasan dan pengarahan oleh Rasulullah Subhanahu wa taala yang diutus pada mereka. Ramai. Salah satu kaum yang sudah terhapus yaitu kaum 'Ad dan kaum Thamud. Nabi Allah Saleh diutus pada kaum Thamud. Fahadainahum di sini maknanya kami tunjukkan, kami terangkan, kami jelaskan, kami arahkan pada mereka tentang apa? Kebenaran. Siapa yang menjelaskan, yang menerangkannya? Allah Subhanahu wa taala melalui lisan Rasul yang diutus.
Dijelaskan tentang petunjuk Allah ini. Al-Quran itu disifati oleh Allah di antaranya sebagai hudan linnas, dan di dalamnya ada penjelasan, keterangan tentang segala sesuatu yang diperlukan oleh manusia. Dalam surah 16 ayat 89, 16:89. Kemudian itu surah 16, surah An-Nahl ayat 18. Ayat yang ke-89 ya. Coba baca ayatnya. Okey, kalimah berikutnya yang kita rujuk sebagai dalil apa dia? Wa nazzalna alaikal kitaba tibyana likulli syai'in, kemudian wa hudan wa rahmatan wa busyra bagi siapa? Itu ayat. Dalam Al-Quran ada tibyan, explanation, clarification. Salah satu makna hidayah ialah bayan, tibyan, penjelasan, keterangan, arahan tentang apa? Tentang hidayah Allah. Nah, saya juga ingin kembali merujuk pada Al-Baqarah 185. Al-Baqarah 185. Okey, kena di sini pun ada kalimah bayyinat. Bismillahirrahmanirrahim. Apa bunyi ayatnya? Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran. Betul? Untuk apa Al-Quran diturunkan? Hudan linnas. Yang kedua apa? Wa bayyinatin minal huda. Ketiga, wal furqan. Itu ayatnya. Bulan Ramadhan ialah bulan yang di dalamnya diturunkan permulaan Al-Quran. Untuk apa Al-Quran diturunkan? Yang pertama sebagai hudan, petunjuk. Okey, keduanya apa? Jelasan. Wa bayyinat minal huda. Tadi dalam 1689 tibyanan, di sini bayyinat. Rutubnya sama. Ba ya dengan nun. Bayan maknanya penjelasan, keterangan, pencerahan, pengarahan. Itu kalimat hudan. Jadi maka kalimah hidayah bermakna dilalah. Maka Nabi SAW seperti juga Rasul-Rasul yang lain menjelaskan. Apa yang dijelaskan? Dua perkara, al-haq dan al-batil. Hadha huwa al-haq, hadha huwa al-batil. Antaranya. Maka perhatikan satu ayat saja saya ingin rujuk, surah 18 ayat yang ke 29 hingga ayat 31 sebagai contoh yang dimaksud dengan penerangan, penjelasan dan pengarahan. Itu makna hidayah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul, surah Al-Kahf ya, surah Al-Kahf surah 18 ayat 29. Wa qul al-haqqu min rabbikum
Selanjutnya, faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Inna a'tadna lil-zalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwil wujuh bi'sa syarab wa sa'at murtafaqa. Ayat berikutnya apa? Innal ladzina amanu wa 'amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana 'amala. Ayat berikutnya, ulaika lahum jannat tajri, jannatu 'adnin tajri min tahtihimul anhar yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa yalbasuna thiyaban khudran min sundus wa istabraq muttaqiina fiha 'alal ara'ik ni'mat thawab wa hasunat murtafaqa. Betul tak? Ini yang dimaksud dengan explanation, keterangan, penjelasan tentang al-haq, tentang kebenaran. Tugas baginda SAW hanya menerima wahyu. Allah berfirman, dan qul, kamu katakan, kamu sampaikan, kamu bacakan, jelaskan kepada manusia, wahai manusia, al-haqqu min rabbikum. Yang disampaikan ialah the truth, al-haq, dijelaskan macam-macam cara penjelasan. Lalu bila sudah dijelaskan, maka manusia diberi oleh Allah hak untuk memilih. Sesiapa yang hendak atas pilihannya sendiri dia memilih jalan iman, let him believe. Siapa yang memilih dengan pilihannya sendiri menolak keimanan daripada memilih jalan kufur, let him kufur. Tengok di sini, Allah memberikan kepada manusia apa? Freedom of choice, hak untuk memilih. But whatever you choose, mesti ada consequences. Then the following ayat dijelaskan. Kalau kamu memilih jalan kufur nih, inna a'tadna lil-zalimina naran ahata bihim suradiquha wa yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwil wujuh bi'sa syarab pasal. Takut membaca ayat ini. Kalau kamu pilih jalan kufur, itu yang akan kamu dapat. Tapi kalau kamu memilih jalan iman, innal ladzina amanu wa 'amilus shalihat ulaika inna la nudhi'u ajra man ahsana 'amala. Diterangkan sampailah hujung ayat 31. Ini yang namanya hidayah, dijelaskan. Apabila sudah diterangkan, katalah dari alif hingga ya, maka manusia wajib mendengar. Dengar. Maka diseru, ya ayuhan nas, itu seruan. Ya ayuhal insan, ya bani Adam. Apa lagi? Ya ahlal kitab, ya ayyuhalladzina amanu. Huruf ya ini semuanya disebut harfun nida. Huruf untuk an-nida maknanya seruan, untuk menyeru. Yang diseru semuanya manusia. Sama ada ya ayyuhan nas, ya ayyuhal insan, ya bani Adam, ya bani Israel, ya ahlal kitab, ya ayyuhalladzina amanu. Semuanya yang diseru siapa? Manusia. Manusianya maksudnya masih hidup atau sudah mati? Hidup. Betul kan? Yang diseru itu selalunya yang diseru yang hidup kan yang mati? Yang tentulah yang hidup. Anda pernah menyuruh orang yang sudah mati? Dia ada respon tak? Jadi Al-Quran tadi dalam Al-Baqarah 185, Al-Quran itu siapa? Hudan linnas. Allah tidak menyebut hudan lil amwat. Hudan linnas.
Kalimah ya tadi, ya ayuhan nas, ya ayyuhalladzina dan sebagainya, itu semua manusia yang hidup. Maka disebut tadi Al-Quran ialah penjelasan, keterangan bagi manusia yang hidup. Tidak pernah Rasulullah SAW menyeru orang yang sudah mati. Wahai orang-orang yang sudah mati, berimanlah kamu kepada Allah. Ada pernah dengar tak hadis macam ini? Ada pernah dengar tak? Pernah? Tak ada. Kalau Rasulullah menyuruh menyampaikan dakwah ini kepada orang yang sudah mati, maka tidak akan ada perlawanan, tidak akan ada orang yang agensi, tidak akan ada orang yang mencemooh, mencerca. Orang sudah mati. Manusia yang sudah mati tidak akan hidup kembali, melainkan dengan izin Allah, seperti mukjizat Nabi Isa AS. Betul tak? Ataupun kisah Al-Baqarah itu. Orang Bani Israel ada membunuh salah seorang di antara mereka, tidak ada yang mengakui. Lalu Allah perintahkan mereka untuk menyembelih seekor lembu, dan kemudian dipukulkanlah ke atas orang itu, dan kemudian dia sempat hidup dan memberitahukan siapa pembunuh. Itu mukjizat. Orang sudah mati tidak mungkin hidup lagi. Yang ketiga, orang mati dan hidup kembali hanya ada pada film piramid. Itu sebenarnya. Nah, film dia. Okay. Pengurusi dia yang giginya jongam, dia tiup trompet. Itu semua coba. Itu saja. Tak ada yang sudah mati, sudah mati. Rasulullah SAW sudah meninggal dunia. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda afa in mitta fahumul khalidun. Surah Al-Anbiya ayat 34. Kami tidak pernah menjadikan seorang pun manusia sebelum kamu hidup kekal hingga hari ini. Maka apabila kamu meninggal dunia, akankah mereka tetap hidup di dunia ini? Dijawab ayat 35, kullu nafsin dha'iqatul maut. Surah 21 ayat 34 dan 35. Salah-salah sedang innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Sesungguhnya kamu akan mati ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mereka juga akan mati. So Al-Quran hudan linnas. Disampaikan al-haq tadi. Maka bila Al-Quran dibaca, rujuk surah 7 ayat 204. Surah 7 204. Apabila Al-Quran sedang dibaca, kamu apa? Kamu tidur lah. Betul kan? Astagfirullahaladzim. Dengar, bukan tidur. Tengok ayatnya. Surah 7 204. Apa bunyi ayatnya? Itu dia. Ayo cari ayatnya ya. Surah 7 204. Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Terjemahan makna ayat apa? Dan apabila maka dan diam kamu mendapatkan dengarkan dan diam agar supaya kamu mendapat. Yang diperintah untuk mendengar yang masih hidup atau yang sudah off? Masa hidup tidak dibacakan Al-Quran. Masa itu ini permasalahan. Oke, astagfirullahaladzim. Kita sudah terbalik memahaminya. Oke. Bahkan ada dalam surah 36, 69, 70 Anda pun boleh rujuk. Tapi ada kuliahnya kita balik lagi bahawa hidayah itu dijelaskan, disampaikan. Bila disampaikan, dengar. Dan apabila mendengar, ada dua jenis manusia. Mendengar sambil memahami. Itu disebut tadi pada surah 7 204 istima'. Fastami'u, bukan sekedar dengar, tapi dengar dan fahami.
Itu hebatnya bahasa Al-Quran. Setiap keadaan ada a certain word yang sesuai. Istima'ah, mendengar sambil memahami. Kenapa? Ada orang mendengar tapi dia tak paham. Mat, engkau dengar tak tadi ada suara apa? Dengar bang, apa dia? Tak tahu. Kata dengar, tapi tak tahu. Itu bukan istima'ah. Istami'u lahu, dengar, paham, wansitu, ya. Dengarkan firman Allah. Sekarang misalnya Allah sedang menyuruh kamu, ya ayyuhalladzina amanu. Kamu dengar suruhan Allah, fahami. Dan Allah sekarang sedang bercakap langsung kepada kamu. Yang disuruh oleh Allah, wahai orang yang beriman, itu diri kamu, bukan orang lain. Wallahi kalau kita faham macam itu, bila dengar ya ayyuhalladzina amanu, kita akan lihat, ya Allah, apa yang hendak engkau sampaikan pada kami. Buat itu, tinggalkan ini. Sami'na. Kita sudah sampai belum peringkat situ? Sering kita baca kalimat ya ayyuhalladzina amanu kan? Tapi kita tidak berinteraksi. Sekalinya berinteraksi melawan. Bukan sami'na wa ata'na. Seperti orang Yahudi, sami'na wa asayna. Orang Yahudi menjawab begitu. Hari ini sami'na, dan nanti dulu. Apa sih isu agama bila diangkat? Ada saja orang yang sami'na wa nanti dulu. Sami'na wa belum siap, belum bersedia. Begitu masalah. Kecuali mereka yang dirahmati Allah. Baik. Ada yang mendengar dan memahami, dan ada yang mendengar, memahami, mendengar, memahami dan menerima, tunduk dan patuh. Itulah orang mukmin. Ada yang mendengar tetapi dia marah. Siapa dia? Orang munafik atau kufur atau musyrik. So, bagi orang yang sudah tadi menerima hidayah, maka akan ada makna hidayah yang kedua, yaitu bimbingan, pengarahan yang dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Jom kita tengok surah 42 ayat 52 sebagai bukti. Makna kedua daripada hidayah ialah al-irsyad. Tadi yang pertama ad-dilalah, ya. Yang pertama tadi ad-dilalah, yang kedua ialah al-irsyad. Ad-dilalah tadi ialah penjelasan, penerangan. Okey? Sekarang al-irsyad maknanya bimbingan. Maksudnya siapa? Orang yang sudah memilih tadi jalan iman, maka dibimbing oleh Nabi SAW, diarahkan. Anda pernah dengar dalam sirah Rasulullah SAW itu ketika di Makkah mengambil dan menjadikan rumah siapa? Al-Arqam bin Abil Arqam sebagai madrasah, tempat pengajian. Betul tak? Pernah dengar dalam sirah? Rasulullah mengajar para sahabat seminggu sekali pada setiap hari Kamis di rumah Al-Arqam bin Abil Arqam. Macam rumah ini sekarang dijadikan markas untuk belajar. Ini sunnah Nabi. Subhanallah, besar pahalanya. Hanya dia akan berseliti, dibimbing oleh Nabi. Itu surah 42 ayat 52. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Asy-Syura, betul tak? Wa kadzalika awhayna ilaika ruhan min amrina. Berikutnya apa? Ma kunta tadri mal kitabu wadal iman. Berikutnya walakin ja'alnahu nura nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Next word.
wa innaka latahdi ila siratim mustaqim. Kalimat hujung tadi wa innaka latahdi, maknanya wa innaka laturshidu, sesungguhnya kamu benar-benar ya Muhammad menunjukkan, maksudnya ialah mengarahkan, membimbing. Sebagai contoh saja, kalau ada hamba Allah dahulunya musyrik lalu dia masuk Islam, mesti ada follow up. Follow upnya apa? Kita bimbing, kita ajar dia apa itu Islam, betul tak? Rukun Islam, rukun iman, kita ajar. Itu disebut irsyad. Orang-orang yang membimbing, yang mengajar disebut mursyid. Pernah dengar tak kalimat mursyid? Nah, yang Anda dengar mursyid'an. Mursyid. Mursyid maknanya pembimbing, orang yang mengarahkan kita. Katakanlah orang tak sudah ikut, mari saudara ikut saya di bawah. Sesungguhnya kamu ya Muhammad SAW la tahdi la tursyid. Kemana kamu membimbing dan membawa manusia? Ila, apa ujung ayat tadi? Siratil mustaqim. Ikuti Rasul, pasti selamat. Karena Rasul menunjukkan kita hanya ke jalan yang benar, yang hari-hari kita berdoa ihdinas siratal mustaqim. Rasul membawa kamu ke situ. Siratal mustaqim itu sirat yang dibawa oleh Rasul, pengajaran yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Dalam surah 6 153, wa anna hadza sirati mustaqima fattabi'u. Tuh, surah 6 153. Sudah hafal kan ayat itu? Diam maknanya iya. Okay, alhamdulillah. Okay. Saya pernah minta Anda menghafalkan 151 hingga 153. Kan? Ayat 153 bunyinya bismillahirrahmanirrahim. Apa dia? Wa anna hadza sirati mustaqima fattabi'u wa la tattabi'us subul fatafarraqu bikum an sabili dzalikum wassaqum bihi la'allakum tattaqun. Inilah jalanku yang lurus. Allah berfirman, Rasulullah yang menyampaikan, inilah jalanku yang lurus. Maka apa kewajiban kita? Apa ayat berikutnya? Fattabi'u. Apa arti fattabi'u? Ikutilah jalan itu. Jangan kamu ikuti jalan-jalan yang lain. Nanti kamu akan terpesong dari jalan yang benar. Tidak ada jalan yang lebih benar, lebih tepat, lebih jitu, lebih selamat kecuali jalan yang ditunjukkan Rasul kepada kita dan Rasulullah memberi kita. Ini rahsianya kenapa 17 kali kita mengucapkan ihdinas siratal mustaqim. Jangan sampai Anda membaca ayat itu, na'udzubillah, in the same time you deviate, lari daripada ajaran Nabi SAW. Tuntutan ayat ini, we have to follow his guidance. Nabi tidak akan membawa kita kecuali ila siratal mustaqim. Di awal surah 36 ayat pertama, 2, 3 dan 4 Anda sudah hafal. Sama ayat Yasin. Ayat kedua apa? Wal Qur'anil Hakim. Ketiga, innaka laminal mursalin. Kemana kamu akan membawa, membimbing manusia? Ayat berikutnya apa? Alhamdulillah, dah hafal pun ayat. Siratal mustaqim. Dua-duanya Al-Quran dan Risalah, Tanzilan Azizir Rahim. Itu rahsianya kenapa kita selalu membaca surah itu. Betul kan? Karena kita memang nak mengikuti surat yang ditunjukkan Rasul. Di awal surah 36
Tinggal komitmen kita aja lah. How far do we follow the guidance of Rasul? Itu aja masalah. It is not enough hanya sekedar hafal tanpa memahami, tanpa mempraktikkan. Baik. So, bagi mereka yang sudah mengikut akan dibimbing, disebut irsyad. Pukul 1 nih. Ada 6 makna hidayah dalam Al-Quran ini. Kita berhenti dulu di sini ya, Tuan Haji ya. Nampak all of you sudah penat, saya terpenat. Minggu depan tak boleh Tuan Haji, minta maaf. Minggu hadapan hari pernikahan anak kami, 4 hari bulan. Ya, minta maaf 2 minggu tidak ada, 4 hari bulan di bisan saya di Broken Bengal, dan yang keduanya di tempat saya pada 11 hari bulan. Broken Bengal tu tulang patah. Minta maaf, 2 minggu berturut-turut tidak ada. 11 hari bulan di tempat kami, dan saya atas nama keluarga menjemput anda sekalian yang ada masa, sila yakni hadiri, dan doa anda kami perlukan. Terima kasih. Untuk sementara kita berhenti di sini. So, ada 4 poin lagi makna hidayah dalam Al-Quran. Dan ayat ini memang agak panjang penjelasannya. Saya menginginkan semoga kita ditaufikkan Allah dengan kefahaman yang benar. Terima kasih. Aku qouli hadza wa astaghfirullah. Kita akhiri majlis ilmu ini dengan bacaan tasbih kifarah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.